Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakitaray ni Joy ken ni Aldrin ket nakipagnaedda iti ayan ti nagannak daytoy. Kanayon ida nga ungtan ti ina ni Aldrin gapu ta dida ammo ti tumulong iti trabaho iti balay. Gapu iti dayta, pimmanawda ket napanda nagnaed iti kalapaw idiay kataltalonan. Iti maysa nga aldaw, ni Pedring ti nangipan iti sueldo ni Aldrin iti panagburasda iti lubias, ket ni Joy ti nangyawatanna gapu ta awan ni Aldrin. Apag-isu a simmangpet ni Aldrin. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Garanggandiangka a babai! Ne, apay a tinungpam met ni Joy, Aldrin? Aldrin! Apay a dinanognak metten, Aldrin? Ala. Apay ngay? Pumanawkan ditoy, Pedring. Ket diak kayat a makitaka pay. Agurayka. Lawlawaganta ti amin, Aldrin. Agimonka kadi ta addaak ditoy? Wen! Ket diak kayat nga adda sabali a kasarsarita ni Joy! Dika agdanag. Saanko nga agawen kenka ni Joy. Immayko la inyeg ti sueldom a nagburas iti lubias. Ay, kaasi met ni Joy iti dennam. Ania? Sige, innakon. Joy, awan nasayaat a masakbayam dita sadut a simmurotam. Nita. Innakon. Annayko! Binaleska laeng iti panangtungpam kaniak! Ania? Padasennak pay a tungpaen ta panawankan! Kasta ti inaramid ni Aldrin, Uncle Kaloy. Impakaammok la kadayo. Ay, pasensiamon daydiay a tao, ta saan sa met a limpio ti panunotna. Kasdiay kadi a talaga ni Aldrin? Dina kayat ti mangged, Uncle? Agasem, inayabak a kaduami nga agburas iti lubias. Ngem saanen a nagsubli iti kamalemanna. Wen, barok, talaga a sadut daydiay a kaanakak. Kasanon ti biagda ken ni Joy no kasta, Uncle? Natural nga agrigatdanto. Ta sadutda la ket ngarud. Salagnakem no talaga nga agbisindan. Immayak ta sarungkaranka, Joy. Kumustakan? Kastoy latta. Agdadagsenakon. Ha? Agdadagsenkan? Wen. Alla, nagpakitakan iti doktor? Saan pay. Agpakitakan iti doktor, a, ta iresetaandaka iti bitaminam. Awan met aramatek a kuarta. Inikkannaka met ni mamam iti kuarta, saan kadi? Isu daydiay ti igatgatangmi iti kanenmi. Mano laengen ti natda. Ania? Apay, awan trabaho ni lakaymo? Awan. Ket sadino ngay ti ayanna? Napan nakibiliard. Ania? Alla, kasano ngaruden no awan panggedan ni lakaymo? Kasanonton ti biagyo? Kasanon ti panaganakmonto? Ammok a dinak baybay-an ni Mama. Sabagay. Ngem nasaysayaat latta koma no adda panggedan ni lakaymo. Awan ngarud masapulanna a trabaho. Ket, kontentoka iti biagmo kenkuana? Okay laeng kenka a ditoy ti pagnanaedam, idinto ta nagpintas ti balayyo? Ayos laeng. Naragsakak, ta kaduak ni Aldrin. Ay, sabali met a talaga ti panunotmo, ania? Wen a, saan met nga agpapada ti panunot ti tao. Hustoka. Ta siak, adda nga agpayso boyfriend-ko. Ngem, agpadakami nga adda ambisionna iti biag. Ti makalpaskami iti panagadalmi. Ken, maaddaankaminto iti natalged a trabaho. Ay, daytoy siguro ti gasatko. Saan, friend. Saan a kastoy ti gasatmo no pagtayyekem ta panunotmo. Ha? Pagandarem ta panunotmo, Joy. Agamiriska. Agbalinkanto a maysa a professional no pagandarem koma ta panunotmo. Kayatmo kadi a sawen nga agawidak laengen idiay balaymi? Ania kadi ti maiparbeng nga aramidem? Ti agawid wenno agtalinaed ditoy kalapaw a pagnanaedam? Saanak a naragsak no awan ni Aldrin iti dennak. Ay. Ala, sika latta ti makaammo, friend. Ket ala a, agan-annadka a kanayon, nangruna ket masikogkan. Joy, ikkannak man iti kuartam. Ha? Kuarta? Apay? Igatangko iti arak ken karne a sidaenta. Arak ken karne? Wen, makain-inumak iti arak ken makasidsidaak iti karne. Oh, sige. Ikkanka. Inka ngarud gumatang. Joy, agpulotanta pay. Adu pay ti karne a linutota. Isardengmon ti uminum. Nabartekkan. Kastoy a ti biag. Suerteak kenka, Joy. Ngamin, baknangkayo. Uray saanakon nga agtrabaho, saanta latta nga agbisin. Ala, husto daytan a panaginummo. Agiddaka ditan ta maturogkan. Ay, Joy, dinak koma pampanawan, ha? Ipatayko la ketdi no panawannak. Dika agdanag, Aldrin. Saanka a panawan. Simmarungkarka kadin ken ni Joy, Ana? Wen, Tita Edna, sinarungkarak idi kalman, ket masikog met gayamen. Ania, masikog? Wen, Tita, ket awan trabaho ti asawana. Ket ti kuarta nga intedyo idi, isu ti in-inutenda nga igatgatang iti kanenda. Ania? Masuronak iti asawana, Tita. Apay a saan a mangged? Kaasi ni Joy iti dennana. Sige, Ana. Agyamanak iti impakaammom, iha. Sige, Tita. Kasta pay ngarud. Bye. Bye, Ana. Wah, kasano itan daytoy? Masikogen ni Joy? Cardo, ammom kadi a masikogen ni Joy nga anakta? Awan bibiangko iti garanggandiang nga anakmo. Dika agsao iti kasta iti anakmo. Awan bibiangko kenkuana. No agsubli ditoy balay, awatek. Ngem diak kayat a kaduana diay awanan bain a kaayan-ayatna. Cardo. Ngem no dina mapanawan ti kaayan-ayatna, makaammon iti biagna. Awan bibiangko kenkuana nga uray paagrigat. Apay nga immayka, Aldrin? Adda kadi ibagam? Kua, umutangak koma iti kuartayo, Uncle. Bayadakto inton sumangpet ti sustento ni Joy manipud ken ni mamana. Ania? Ik-ikkan ni mamana iti kuartana? Wen, Uncle. Isu kadi a dikan agtrabaho, ta adda mangpakpakan kadakayo? Kasla kastan, Uncle. Biddut dayta, kaanakan. Nasken a manggedka tapno dikay agbisin. Ala ketdin, pautangandakon iti 1,000, Uncle. Ta kasapulak ti kuarta. Pangusaram iti 1,000. Igatangko iti kanenmi, a. Ay, sige. Pautanganka, ngem bayadamto. Wen, Uncle. Bayadakto inton sumangpet ti kuarta ni Joy. Apay nga immayka ditoy balay, Aldrin? Sa ket nabartekka. Wen a, ta napanak nag-happy-happy. Ania? Agawidkan idiay kalapawyo. Ditoyakon nga agawid, Nanang. Kasanon ni Joy nga agur-uray kenka? Oh, ditoyak pay laeng nga maturog, Nanang. Inton bigaten nga agawidak idiay kalapaw. Ala, maturogka ditoyen. Ta agsaritata inton mausawanka. Ayan ni Aldrin, ta ayabak a tangdanak idiay gardenko. Siak man laengen ti ayabanyo a makitangdan idiay gardenyo, Uncle. Ta isu pay ti tangdanko. Ha? Sika? Apay, ammom aya ti makitangdan? Sursuruek, Uncle. Isu pay ti matgedak. Ala, no la ket ta kayatmo, O di sige. Umayka, ta makiburaska iti strawberry. Strawberry? Wow! Sige, Uncle. Mayatak. Isu pay a ti tangdanko. Aw, ania, Joy? Nariknam ti bannogmo? Wen, Uncle. Ita la nga agtrabahoak iti kastoy. Ngem, magustuak ti agburas iti strawberry. Ala, agmeriendaka metten, Joy. Mangalakan iti tinapay a kanem. Wen, Uncle. Ammom, Joy, ti balakadko kenka, ket nasaysayaat no agawidka laengen idiay balayyo. Uncle? Ta idiay, nanam-ay ti biagmo. Pudno, ay-ayatem ni Aldrin, isu a dimo mapanawan. Ngem sika ngay, pudno kadi nga ay-ayatennaka? Uncle. Ammok, saan a nagawid idi rabii idiay kalapawyo. Gapu ta nabartek a nagawid idiay balayda. Ket ti inutangna a 1,000, isu siguro ti imbartekna. 1,000, Uncle? Immutang iti 1,000, ket bayadanna kano inton sumangpet ti kuartam nga aggapu ken ni mamam. Ania? Kaasika laeng iti denna ni Aldrin, Joy. Oh, Joy! Sika met dayta masabatko. Kasla napanka nakitangdan a, ta nakakallugongka iti silag. Wen, Pedring. Napanak nakiburas iti strawberry. Inikkannak ngarud ni Uncle Kaloy iti strawberry. Ket, ayan ni Aldrin? Nalabit a simmangpeten idiay kalapaw. Ala, agawidkan, ta agawidak metten. Wen, Pedring. O, sige. Ay, imbag pay ni Pedring ta nagaget nga agtrabaho. Ngem ni Aldrin, husto ti kuna ti kaaduan. Sadut! Nakitakayo manen a nagsarita ken ni Pedring. Ania ti nagsaritaanyo, ha? Dinamagna laeng no sadino ti naggapuak. Kasta laeng? Amangan met no adda pagtultulaganyo, a? Ania? Iti kanito a maammuak a gulgulibannak, makaramanka kaniak. Saanka a gulguliban. Ala, aglutokan, ta ne, mabisinakon. Ania? Nabannogak a napan nakipordia. Isu a sikan ti agluto. Uray pay, aglutokan. Trabahom dayta. Ti agluto ken aglaba. Ken pagserbiannak nga asawam. Nga uray nabannogak? Anusam a? Trabahom dayta, ta sika ti babai. Ket sika, ania ti trabahom? Ti mapan makibiliard? Ken uminum iti arak? Nagadu la ketdin nga ammom aya. Aglutokan kunak ni. Ta amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Ania? Ballaaganka manen, Edna. Iti kanito nga ikkam ni Joy iti kuarta, dusaanka. Bay-am a makaamiris, kunak manen. Iti kanito nga agrigat, agawidto met la daydiay. Ngem kaasi met, sapay masikog met gayamen. Heh, ti danga a babai, ta talaga a pag-high bloodennak. Heh, ket daydiay met a lalaki, nagpuskol ti rumana. Awanan bain. Huston, Cardo. Sumardengkan. Awanen maaramidanta. Unayen ni Joy, ta di man la nakapili ti nasaysayaat koma met ti ugalina a lalaki. Iti kasta, saan koma nga agrigat. Awan mauray ni Joy a tulong manipud kadata. Agsubli no kayatna. Ngem isu laeng. Diak kayat nga isurotna ti awanan bain a kadendennana. Ta amangan no ania pay ti maaramidko kenkuana. Kasano no agbalbaliw ni Aldrin? Ania koma a panagbalbaliw ti aramidenna? Nga aggaget ket agsapul iti panggedanna. Saan nga umdas dayta. Cardo. Maaklonko a manugang no mapadur-asna ti biagna. Kastoy manen ti sidaenta? Saluyot manen? Isu ngarud ti libre a maala laeng dita ig-igid. Ay, agbabbabawiak san a nakitaray kenka. Ania? pagkursigim iti biag. Ammom met a masikogakon, ngem dika met agtrabaho. Saan a bali a, ta dinaka met baybay-an ni mamam. Urayem, ikkannakanto manen iti kuartam. Agtrabahoka, Aldrin, tapno makaurnongta para iti panagpasngayko. Awan ngarud pagtrabahoak. Mapanka ken ni Uncle Kaloy. Adda pagabionna kenka, isu pay ti tangdanmo. Oh, nasakit ti siketko iti kasta a trabaho. Ania latta ngaruden ti aramidem? Ti agin-inom? Wen a. Apay, adda reklamom itan? Ay, Aldrin, talagan saan agbabawiak a nakitaray kenka. Awan met gayam serbim a tao. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.